Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah alaina futuhal arifin bi hikmati wansur alaina rahmat wa dzakirna ma nasina ya dal jalali wal ikram. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi bi ulumihi wa asrahihi fi daraini amin. Halaman 58. Halaman 58. Qasidah Burdah anu ngabahas tentang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad atos kapendak upami atos kapendak sok tinggal kitabna siapkeun alat tulisna bari sadayana tungkul ngalogat. Supados sadayana tiasa ngadangu, tiasa konsentrasi ngadangukeun logat, jap ulah garane. Ya khairoman yamam mal'afu nasahatahu sa'yan wa pauqo mutunil ainukir rusum. Ya khairoman yamamal afu nasahatahu sa'yan wa fauqa mutunil ainukir rusumi. Ya khairoman, wahai pangsae-saena jalmi, wahai pangsae-saena jalmi yammama anu menuju, mengarah menuju saha al-apuna jalmi-jalmi anu minta kasaya. Ya khairoman, wahai nupang sae-saena jalmi yammama anu menuju saha al-apuna jalmi anu minta kasaya sahatahu kana halaman rumahna itu jalma. Sahatahu kana halaman rumahna itu jalma. Masa jalmi di dieu mah nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'yan kalawan jalan kaki sa'yan kalawan jalan kaki wapauqo mutunil ainuki wapauqo mutunil ainuki jeung kalawan naik tonggong ontak.
wa pauqumutunil ainuki jeung kalawan naik tonggong onta. Maksudna nyumpingan Kangjeng Nabi teh aya anu berjalan oge aya anu numpak onta. Ar-rusumi anu gagah, maksudna ontana anu gagah. Wahai anu pangsae-saena jalmi, abdolul makhlukot, pangsae-saena makhluk, bahkan di dieu mah pangsae-saena jalmi, di mana orang-orang anu mengharap kebaikan semuanya menuju halaman rumah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semuanya datang ke rumah Rasul, ada yang jalan kaki dan ada yang berkendaraan menunggangi unta. Artinya ini adalah sifat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang sering banyak kedatangan tamu datang ke rumahnya. Jadi yammamal apu nasahata, orang-orang yang menginginkan kebaikan, semua orang yang banyak keperluan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada yang bertanya, ada yang mencari solusi, ada yang sebatas bersilaturahmi, atau hanya ingin berjumpa dengan Rasulullah. Artinya Rasul itu adalah orang yang halaman rumahnya itu sering dikunjungi oleh siapa? Oleh orang-orang yang mengharap kebaikan untuk bertemu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa demikian? Karena sikap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri terhadap umatnya yang senantiasa mengedepankan akhlakul karimah. Pendekatan Rasul kepada umatnya itu tidak melalui materi. Artinya meskipun hanya datang ke rumah Rasul, menerimanya dengan ramah tamah, itu sudah menjadi apa? Nilai kebaikan bagi orang yang berkunjung. Maka kita selaku umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diharapkan siapapun orang yang datang ke rumah kita itu adalah tamu yang harus dihormati. Meskipun tidak dihormat dengan materi, kita ajak untuk dipersilahkan duduk, ya, bahkan dengan perangai yang berseri-seri, dengan ramah tamah, meskipun tidak disuguhi dengan suguhan materi. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri fal yukrim doifa. Siapa saja yang mengaku dirinya beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia memuliakan tamunya. Memuliakan tamu itu tidak harus dengan menyuguhi makanan, tidak, tapi dengan ramah tangan, dengan menyambutnya, bahkan dengan apa? Dengan raut muka yang berseri-seri pun itu sudah menghormat orang lain. Bahkan dalam hadis yang lain Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, innakum la tasaunan nasa bi amwalikum.
Sesungguhnya kalian itu tidak akan bisa memberikan kepuasan kepada seluruh manusia dengan harta. Tidak mungkin untuk bisa memberikan kepuasan, menghormat seluruh manusia, menghormat seluruh kaum muslimin dengan harta kalian. Walakin yasa'ukum minhum bastul wajhi wa husnul khuluq. Akan tetapi kalian hanya bisa memberi apa? Memberi keleluasaan kepada manusia, memberi kebaikan kepada manusia. Cukup hanya dengan apa? Murah senyum dan akhlak yang baik. Lamun dibahasakeun kana basa urang mah peperiheun mere teu bisa atuh alus-alus naon bahasa. Memberi kepada orang lain secara materi kita tidak mampu dan tidak bisa. Atau dengan apa? Dengan ramah tamah. Wajah yang berseri-seri. Raut muka yang tidak muram durja. Tapi dengan senyum, dengan akhlak yang baik, itu sudah bisa memberi apa? Kecukupan kepada manusia. Tidak usah dengan memberi harta. Tidak usah dengan itu, yang lebih utama yang ditanamkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umat. Jadi kalau ada karakter santri yang ingin dihormat orang lain itu, dihargai orang lain itu dengan harta, mentraktir orang, jadi bos, mengklaim dirinya orang yang kaya, orang yang serba ada, ditraktir 1 minggu habis 1 juta, datang minggu lagi tolong kirimkan lagi 1 juta lagi, pokoknya 1 bulan itu sampai habis 4 juta lebih. Itu hanya dengan jajan. Apa? Gaya ingin apa? Mentraktir orang lain. Kumaha tah lamun ke keripuh, kan tidak selamanya ada orang tua itu. Tatkala dia dalam kondisi tidak ada, orang tua dalam kondisi sedang susah, kelabakan. Tungtungnya apa? Kelabakan. Orang lain yang asalnya suka ditraktir tidak bisa membalas karena tidak punya, sehingga kita mengharapkan belah kasihan orang lain, jadi timbal jasa. Nah, itu sikap yang tidak baik. Tapi kalau dengan apa? Dengan akhlak yang baik, dengan tutur kata yang baik sesama orang lain, saling menghargai, tidak saling mencela, tidak saling mengata-ngatai, tidak saling menjuluki dengan julukan yang jelek, tidak mengintimidasi, itu sudah bagus. Dan itu yang diharapkan dan jadi sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man huwal ayatal kubro limo tabirin. Wa man huwan ni'matul. Wa man huwal ayatu ya. Wa man huwal ayatul kubro limo tabirin. Wa man huwan ni'matul udmali mug tanimin. Wa man huwa, wahai jalmi, wa nu ari itu jalmi, al ayatul kubro eta jadi tanda kekuasaan Allah anu ageng. Wahai jalmi, wa nu ari itu jalmi teh al ayatul kubro eta janten tanda kekuasaan Allah anu ageng. Jadi tanda kekuasaan Allah anu ageng teh limu tabirin, pikeun jalma anu bisa ngambil pembelajaran.
pikeun jalma anu berpikir, pikeun jalma anu bisa meraih manfaat. Waman jeung wahai jalma, wa nu ari itu jalma teh an ni'matul udma, eta jadi kanikmatan anu agung. Limoga tanimin, pikeun jalma anu meraih keuntungan. Nah ini sama juga Al-Busiri mensifati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada dua sifat. Nah, ada dua sifat yang disebutkan di dalam dua bait ini. Yang pertama apa? Rasul itu sebagai al-ayatul kubro. Yang kedua sebagai apa? An-ni'matul udma. Nah, Rasul itu sebagai al-ayatul kubro, sebagai tanda kekuasaan Allah yang besar. Artinya apa? Artinya dalam diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah menjadi gambaran terhadap kekuasaan Allah. Artinya apa? Artinya dari fisik Rasul, dari mulai fisik Rasul, dari ujung rambut Rasul sampai telapak kaki Rasul, fisiknya juga sudah punya keistimewaan dibanding dengan manusia yang lain. Fisik Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam banyak orang-orang yang mensifati, para ulama yang mensifati bagaimana kekhususan, keistimewaan fisik badan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dari mulai rambutnya, wajahnya, badannya, kulitnya dan yang lain. Banyak sekali para ulama. Bahkan ada kan lam yahtalim qatu toha mutlaqon abadan. Yang sebelah sana lagane, dengarkan saja, tidak usah ngobrol. Jadi Rasul itu sebagai al-ayatul kubro, tanda kekuasaan Allah yang besar. Dari mulai fisik, kemudian tutur katanya, kemudian ucapannya dan perbuatannya jadi tanda terhadap kekuasaan Allah. Karena apa? Karena siapapun orang yang bertemu dengan Rasul, secara langsung dia akan menyatakan diri untuk beriman. Banyak kisah-kisah para sahabat, orang kafir yang tatkala bertemu dengan Rasulullah, hanya dengan fisiknya saja banyak orang yang tertarik dan langsung beriman. Apalagi gitu kalau orang yang senantiasa bertemu bersama-sama dengan Rasulullah, bagaimana kondisi keimanan mereka. Itu ya. Nah, yang jelas bagi orang yang berpikir, bagi kita yang berpikir, kita dianugerahi akal pikiran oleh Allah Subhanahu wa taala, pasti akan meyakini, mengimani terhadap kenabian dan kerasulan Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai khatamul anbiya wal mursalin, sebagai afdalul makhluk, sebagai rahmatan lil alamin. Dan yang kedua, sifat Rasulullah itu adalah an-ni'matul udma, sebagai kenikmatan yang agung, kenikmatan yang besar bagi orang yang meraih keuntungan. Artinya Rasul itu jadi sebuah keuntungan yang besar bagi orang yang bisa meraih manfaat. Artinya bagi orang yang taat kepada Rasul,
bagi orang yang beriman, taat dan mengikuti sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sekaligus orang tersebut akan mendapatkan keuntungan terhadap nikmat yang paling besar. Artinya keberadaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bagi umat manusia secara umum itu menjadi kenikmatan yang besar. Menjadi apa? Kenikmatan yang besar. Kita bisa sholat, kita bisa beribadah dengan baik dan benar. Cukang lantaranana, wasilahna adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu caranya berbuat baik, kita tahu caranya bagaimana bersikap kepada orang tua, kita tahu caranya bagaimana bersikap kepada sesama muslim, kita tahu caranya bagaimana sholat, bagaimana puasa, bagaimana beribadah, bagaimana tata caranya puasa, bagaimana melaksanakan ketaatan. Itu semua diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdasarkan bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saroitamin haromin lailan ila haromin kama sarol badru fi dazin minad dulami wabit katarqa ila anil taman zilatan min qabi qausaini lam tudrak walam turami. Saroita geus berjalan malam anjeun Muhammad, saroita geus berjalan malam anjeun wahai Muhammad, min haromin ti Masjidil Haram, lailan dina sebagian malam, lain sadayana malam tapi sebagian malam, dinakirohkeun teh nunjukeun kana taklil, artinya sedikit dari malam. Nah ini tauriyah dari apa? Dari surat Al-Isra. Subhana alladzi asra bi abdihi lailan. Saroita anjeun geus berjalan malam min haromin ti kawit Masjidil Haram, lailan dina sebagian malam, ila haromin ka Masjidil Aqsa. Jadi ayat 2 istilah haram. Haram yang pertama mah Masjidil Haram, haram anu kadua mah Masjidil Aqsa. Da Masjidil Aqsa ge sami sok disebat Al Masjidil Haram. Anu dihormati, anu dimulyakan. Kama sarol badru min dazin minad dulami. Nah, kama saro sapertieun geus berjalan malam, sapertieun geus berjalan malam. Naon al badru bulan purnama, pidajin dina kegelapan, minadulami tina kegelapan. Sami kenenya dajin telah muncul urang mah poek mongkleng buta rajin. Pidajin minadulam dina poek mongkleng, gelap dari kegelapan, gelap gulita. Mindazin minadulam. Saro ari saro mah hartosna berjalan malam. Tapi kalau dalam redaksi Al-Quran asra redaksinya ya Allah yang memberjalankan.
Allah yang memberjalankan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Jadi bukan kemampuan dari Nabi Muhammad. Kalau di dalam Al-Quran redaksinya dengan asra bi abdihi lailan. Allah yang memberjalankan hambanya lailan pada sebagian malam. Artinya bukan Nabi Muhammad SAW sendiri yang berjalan, tetapi Allah sendiri yang memberjalankannya. Hakikatnya Allah yang memberjalankan. Tapi geningan ari di dieu mah saroi taman anjeun geus berjalan. Taya nundukeun kana tahaqqul wuku. Artinya karena betul-betul dengan dasar keyakinan dan keimanan dari seorang Imam Busiri dan kita yang meyakini terhadap kebenaran apa? Isra dan Mi'raj. Jadi seakan-akan Kangjeng Nabi Muhammad SAW yang berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Awas, bukan menyampingkan Allah, karena hakikatnya Allah tidak ada yang mustahil, kata pimpinan pesantren juga kan kemarin. Artinya yang dikedepankan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu bukan bayangan, bukan keraguan, bukan asumsi, bukan khayali, imajinasi, bukan, tetapi keyakinan, keimanan yang kuat. Ya, keimanan yang kuat. Coba kita perhatikan. Kita sering terbelalak dengan sesuatu kejadian atau peristiwa yang jarang terjadi. Coba sekarang, kalau pada malam ini tiba-tiba ada apa? Ada lampu neon, ada lampu merkurium, lampu merkuri yang terbang sendiri. Jadi itu ti alman bang ngapung ti almuna kalapang sup ka masjid. Aneh tuh, aneh. Kenapa? Karena jarang terjadi. Tapi coba perhatikan, apakah kita berpikir bagaimana matahari? Matahari yang terbit dari barat terbenam, dari timur terbenam di barat terus. Bumi juga berputar mengelilingi matahari, matahari pun berputar di dalam poros. Apakah kita menganggap aneh terhadap matahari? Itu aya lampu gantung di luhur. Kenapa kita tidak menganggap aneh? Karena sudah biasa, sering terjadi. Nah, sama Isra Mi'raj juga seperti itu. Kalau kita kedepankan keyakinan bahwa Allah Maha Kuasa terhadap segala sesuatu, pasti kan tidak akan berpikir apapun. Tidak akan berpikir apapun. Tidak akan mempertimbangkan apapun. Meskipun ada orientalis yang orang-orang orientalis, orang-orang yang liberal, yang berpendapat wah Isra Mi'raj itu sebenarnya bukan jasad Rasul, tetapi apa? Ruhnya saja. Sama saja dengan apa? Mimpi, katanya. Jadi Rasul itu tetap sebenarnya ada di Mekah, tidak kemana-mana. Yang berjalan itu adalah ruhnya dari apa? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha sampai Qaba Qausain aw adna. Ada sebagian orang yang berpendapat seperti itu. Itu pendapat yang menyesatkan. Apa coba jawabannya? Dalam Al-Quran coba, Asra bi abdihi. Allah sendiri yang memberjalankan hambanya. Coba kata abdu, hamba itu apakah jasadnya saja atau ruhnya saja? Ya jasad, ya ruh. Isi dari abdun itu seorang hamba itu
bukan jasadnya saja, bukan badannya saja, tapi ruhnya juga. Atau bukan ruhnya saja, tetapi dengan apa? Dengan badannya. Karena kalau ruh saja yang diberjalakan tidak akan disebut abdu di sana. Apalagi kalau hanya jasadnya saja, tidak ada ruhnya, tidak ada artinya. Jadi yang diberjalankan oleh Allah itu bukan ruhnya, tetapi jasad berikut ruhnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kalau dibahas mah terlalu panjang ya. Kenapa abdu tidak Muhammad? Subhanalladzi asra bi abdihi, tidak bi Muhammadin. Nanti panjang nanti kalau ada kesempatan lagi dijelaskan. Dalam tafsir lain juga disebutkan kenapa subhana dengan maha suci, kenapa alladzi tidak Allah. Subhanallah asra bi abdihi, tapi subhana alladzi musnad ilaihnya dengan isim mausul, tidak dengan isim alam. Nah itu kalau diungkapkan di sini nanti terlalu lieur teuing nya karunya barudak multimedia. Biar penasaran, jadi kalian harus tamatkan ngajinya di mana, di pesantren. Jangan cukup sampai di sana. Jadi harus digali dari Al-Qur'annya sendiri. Kalau mau menjelaskan Isra Miraj, gali dari ayat Al-Qur'an. Dari kata subhananya, dari kata alladinya, dari asro'nya. Tidak soro itu tapi asro. Kemudian dari apa? Bi abdihinya. Asro bi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, ti masjid ka masjid. Saur papep mas sanes ti lapak ka lapak gitu nya. Sanes ti mall ka mall. Sanes ti warung ka warung, tapi ti masjid ilal masjid. Linuriyahu min ayatina. Alladzi barokna haulahu. Alladzi lagi kemudian barokna haulahu. Banyak. Kalau dikaji secara bahasa dan secara balago akan lebih kaya. Lanjutkan. Wabit tata raqaila anil taman zilatan min qabi kau saini lam tudrak walam turami. Wabitta jeung geus melangsungkan arah anjeun, memulai atau napi melangsungkan anjeun, tarko tegesna naik anjeun ila anilta dugikeun ka mencapai anjeun manjilatan kana hiji kedudukan. Wabita jeung mulai atau napi melangsungkan anjeun, tarko tegesna naik anjeun ila anilta dugikeun ka meraih mencapai anjeun manjilatan kana hiji posisi, kana hiji tempat, kana hiji kedudukan. Maka kedudukan atau napi tempat di mana? Min qabi kausaini, nyaeta tempat qabi kausain, tempat anu saperti dua busur anak panah. Ieu sami kan tauriah tina Al-Qur'an. Qoba kausaini ao adna. Hartosna ngagambarkeun, tamsil ngagambarkeun bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktu naon? Mi'raj. Dina waktu naon? Mi'raj di Masjidil Aqsa dugikeun ka naon? Sidratul Muntaha, terus ka langit katujuh teras ka ditu. Dugikeun ka sampai tidak bisa dijangkau oleh siapapun. Tidak bisa dijangkau oleh siapa. Bahkan malaikat Jibril juga tidak bisa sampai ke sana. Malaikat Jibril juga tidak bisa sampai ke sana. Nah, digambarkan di dalam Al-Qur'an kedekatan Rasulullah SAW dengan Allah pada waktu itu bertemunya. Itu ibarat apa? Dua busur anak panah, qoba kausaini. Jadi kedekatannya luar biasa. Nah, tapi tidak bisa digambarkan seperti apa.
tidak bisa digambarkan oleh akal untuk direalisasikan seperti apa. Kewajiban kita hanya betul-betul mengimani, betul-betul mengimani. Lanjutkan. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha. Wa qaddamat muncul bahasa urang mah ngarojong. Terang ngarojong teh naonnya ngajengkeun mangga ti payun tah kitu nya. Qaddam teh gitu. Mempersilahkan untuk di depan gitu. Ya, orang logatan teh ngarojong ya tuh. Wa qaddamat jeung geus ngarojong ka anjeun saha jami'ul anbiya'i sadaya para nabi biha kana itu manzilah. Ngarojong mempersilahkan untuk di depan para nabi sareng para rasul para anbiya biha war rusuli sareng para rasul. Taqdima makhdumin ala khodami kalawan saperti ngadorongna majengkeunana ka seorang majikan ala khodami ti seorang pelayan. Nah, gitu. Seperti naon? Seperti mempersilahkan di depan karena menghormat. Nah, seorang pelayan ke seorang majikan. Artinya bahwa posisi para nabi dan para rasul itu digambarkan di dalam bait ini seperti apa? Seperti pelayan kepada majikannya. Awas, tapi dalam arti bukan pelayan hina seperti apa? Seperti kita, bukan. Ini juga kan tasbih artinya, menggambarkan layaknya seperti itu. Kenapa? Karena para nabi dan para rasul ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mi'raj dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha diikuti oleh apa? Para nabi dan para rasul. Nah, digambarkan juga kan ada di mana di dalam hadis hadis Isra bi Muslim, hadis riwayat Muslim. Innahu paro pisama idunya bi Adam. Tepang sareng Nabi Adam di langit dunia. Wa pisaniyah bi Isa. Penak deui di langit kadua sareng Nabi Isa wa Yahya. Sareng Nabi Yahya tinggal dihanapta di tengahna aya. Annahu marra fi sama'i dunya, sayatosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melewati langit dunia. Papenak sareng Nabi Adam, wa pisaniyati bi Isa wa Yahya. Sareng dina langit kadua patepang sareng Nabi Isa sareng Nabi Yahya. Wa pisalisati sareng di langit katilu bi Yusufa. Papenak sareng Nabi Yusuf. Wapir rabiati bi Idris sarang dina langit kaopat mah papenak sarang Nabi Idris. Wapil khamisati bi Harun sarang di langit kalima papenak sarang Nabi Harun. Wapisa disati di langit kagenep bi Musa papenak sarang Nabi Musa. Wapisa biati bi Ibrahim sarang di langit katujuh papenak sarang Nabi Ibrahim sholawatullahi wassalamu alaihim ajmain. Tak gitu. Artinya Rasul dari mulai Masjidil Aqsa menuju Sidratul Muntaha teh mapai heula langit kahiji papenak sareng Nabi Adam selek disarangan ku malaikat Jibril kan oge disarangan saur sapaliwayat mah sareng malaikat nusanesna. Tapi malaikat Jibril anu senantiasa nyarengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqtos mi'rajna. Nya waqtos mi'rajna. Dugi ka langit kahiji penak sareng Nabi Adam alaihissalam. Terus dugi ka langit kadua penak sareng Nabi Isa sareng Nabi Yahya. Dugi ka langit katilu penak jeung Nabi Yusuf. Dugi ka Nabi enam langit kaopat penak sareng Nabi Idris. Dugi ka langit kalima sareng Nabi Harun. Dugi ka langit kagenep sareng Nabi Musa papenak. Dugi ka langit katujuh penak sareng Nabi Ibrahim. Tah tos dugi ka dinya mah mangawe sareng mangga dipayun tah gitu. Artinya
Semua para nabi dan para rasul mengikuti Nabi Muhammad sampai ke langit ke-7. Dan di langit ke-7, nah sampai di sana menuju Sidratul Muntaha, para nabi dan para rasul tidak ada yang bisa sampai ke sana. Maka para nabi dan para rasul semuanya mempersilahkan karena menghormati terhadap kedudukan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai khatamul anbiya war mursalin. Mangga sok cenah ti payu Kangjeng Nabi Rasul sok mangga tepangan kan gitu. Maka selanjutnya kali itu tinggal wa anta tahtarikus sab'a attibaqa bihim fi mauqibin kunta fihi sahibal alam. Wa anta bari ari anjeun tahtariku eta ngadobrak anjeun asab'a attibaqa kana 7 lapis, karena 7 lapis langit maksudnya bihim kalawan para rasul, para nabi pimauqibin dina hiji rombongan, pimauqibin dina hiji rombongan kunta anu buktos anjeun pihi eta aya dina itu mauqib sohibal alami bari memegang nyepengan karena bendera, karena panji itu bendera, lambang benderanya gitu. Janten tadi digambarkan kan para nabi, para rasul, kemudian para malaikat aya di pangkeureun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyarengan terus lapis rasul teh mendobrak langit, berbagai lapisan langit anu 7 dilalui ku Kangjeng Nabi Muhammad. Atas itu tah rombongan nanti para nabi, para rasul sareng para malaikat. Rasul mimpin eta rombongan digambarkan seperti anu nyanak naon cenah, anu nyanak panji, anu nyanak bendera. Nah, emang jelas pisan kan, bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam salat tetepan kan saur sapali di langit kahiji aya menyebatkeun di langit ka-7. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri anu jadi imam. Seperti geuning dina sholawat tahrim. Hah? Nah waktu subuh udah matara ada rangu udah kerterari brakene nya. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaik ya nasiral huda ya khaira khalqillah. Pas sedang mukeun elahnya. Tadi barengan ge bari teh apal mari weuh. Apalna salatu wassalamu alaikum kul. Assalatu wassalamu alaik ya nasiral haqq ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaik ya man asra ya man asra bikal muhaiminu lailan nil tawal ana muniam. Kan itu sorana rada goreng gitu kuno halus sorana. Ya man asra bikal muhaiminu lailan nil ta
wal anamu niyam. As-salatu wassalamu alai ari rahmat, ari selawat, ari salam kasalamatan alaika eta muga tetep ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya man asro bika, wahai zat yang telah memberangkatkan malam kamu Muhammad. Saha al muhaiminu, zat anu maha muhaimin, lailan pada sebagian malam, nilta wal anamuniyam, sehingga kamu Muhammad mendapatkan apa yang kamu dapatkan di sana selama Isra dan Mi'raj. Wal anamu niyam, sedangkan manusia pada waktu itu sedang tibra. Tararunuh habehna ge nya tararib. Kumaha dituna wa taqaddam talis sholati fasalla kullu man fis samai wa antal imam. Wa taqaddam talis sholat. Nah, kamu dipersilahkan untuk ke depan memimpin sholat. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam sholat dan seluruh makhluk yang ada di langit. Wa antal imam, dan kamu menjadi imamnya. Maka dituna wa ilal muntaha rufi'ta kariman. Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, dan terus sampai Sidratul Muntaha kamu diangkat sebagai orang yang mulia. Wasami'atan nida alaikas salam, kamu kemudian mendengarkan panggilan alaikas salam. Waduh, luar biasanya. Ya karimal akhlak ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alika wa ashabika ajmain. Arapal teh piraku ku Kang Rusdan sering disetel waktu janarinya gitu, karerek wae. Anu jadi mana cing? Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta wal anamu niyam. Kartos teruskan. Hatta idza lam tada sa'wan limustabikin minadunu wiwala marqan limustanimi. Hatta dugikeun ka idalam tada, lamun henteu ngantunkeun anjeun sa'wan kana hiji puncak limustabikin pikeun anu mayunan, pikeun anu menyalip, pikeun anu mayunan. Minad dunuwi tina cakatna wala markon limustanimi, sareng henteu aya tempat anu tinggi limustanimi pikeun anu mencari ketinggian. Khofada geus merendahkan anjeun, ulah merendahkan atuh pas namanya terus kita melebihi. Khofada geus melebihi anjeun kullama qomin kana setiap kedudukan bil idopati ku dihubungkeun. Bil idopah maksudna ku idopah ku hubungan. Id dina nalika nudita diangkir dipanggil anjeun birraf'i kalawan kamuliaan mislal mufradil alami seperti panggilan mufrad alam tak gitu. Seperti panggilan naon mufrad alam.
Maksudna kieu, maksudna anjeun melebihi setiap makom. Bil idopah kud dihubungkan, bukan berarti Rasulullah SAW saja yang mendapatkan apa? Makom dan kedudukan yang mulia, bukan. Artinya yang lain rendah, para nabi, para malaikat tidak punya kedudukan, bukan. Maksudnya ini dengan bil idopah, dihubungkan dengan apa? Dengan sama-sama mempunyai kedudukan, mempunyai manjilah, tapi manjilah Kangjeng Nabi, tapi kedudukan Kangjeng Nabi lebih tinggi. Para nabi, Nabi Ibrahim punya kedudukan di langit itu. Para nabi yang lain punya kedudukan juga di langit itu. Tapi kedudukan nabi, posisi nabi pada waktu itu lebih tinggi. Tatkala apa? Tatkala nudi tabir rofi mislal mufrodil alam. Sebagaimana tatkala kamu dipanggil Muhammad, kata Allah, dengan kemuliaan seperti memanggilnya mufrad alam. Kita tahu kalau dalam munada ada munada mufrad alam. Jadi munada mufrad alam itu adalah munada yang dipanggil dengan tanpa memakai alif lam, tanpa diidopatkan kepada yang lain, tapi hukumnya mabni doma. Ya Faridu, ya Jaidu, ya Muhammadu, ya Ahmadu, ya Muhammadu. Itu panggilan yang sangat hebat, panggilan yang mulia, panggilan takhassus, karena tidak ada kemungkinan yang lain. Tidak ada kemungkinan yang lain. Beda dengan apa? Kalau memanggil dengan panggilan nakiroh maksudah, nakiroh goer maksudah. Kemudian apa? Munadanya munada yang goer mufrad. Tapi kalau panggilan dengan bentuk munada yang mufrad alam, itu munada yang takhusus. Khusus itu yang dipanggilnya tidak kepada yang lain. Kalau kita memanggil abiasa, ya abiasu, abiasa yang dipanggil, tidak kepada yang lain secara takhassus. Nah ini sama, Allah memanggil Nabi Muhammad pada waktu itu tidak dengan nakirah maksudah, wahai para rasul, wahai rasul, tidak. Wahai nabi, tidak. Wahai nabi Allah, wahai rasul Allah, tidak. Tapi dimaksud Rasul Allah secara Nabi Muhammad ente, tapi kunaon mufrad alam, ya Muhammad, wahai Muhammad. Itu kehormatan. Kaimata puja biwaslin ayyi mustatirin anil uyuni wasirri ayyi muqtatar. Kaimata puja supaya anjen ngarasa bagja biwaslin ku berhubungan, berdekatan atau lebih berhubungan ayyi mustatirin, kalawan betul-betul tertutup, kalawan betul-betul tertutup anil uyuni tina pandangan-pandangan, wasirri ayyi muqtatami, dan rahasia betul-betul kalawan betul-betul tertutup. Jadi ayi di dia mah tujuanana pikeun taukidnya. Ayi teh di diana maksudna ayyuna ayun sifat. Sanes ayun istifhamnya, sanes ayun istifhamnya, sanes ayun mausulah, tapi ayuna ayun wasfiyah. Cirina ayun wasfiyah teh samemehna nakiro. Jadi eta mah tujuanana pikeun taukid. Biwaslin ayyi mustatirin. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam itu betul-betul berdekatan dengan Allah, dan kedekatannya itu mustatir, tertutup, betul-betul tertutup. Tertutup dari pandangan orang lain, tertutup dari pandangan para nabi, tertutup dari pandangan para malaikat. Karena para malaikat sendiri tidak sampai kepada Sidratul Muntaha terhadap Qaba Qausai. Tidak ada siapapun yang bisa mencapai ke sana. Malaikat Jibril juga hanya sampai ke sana.
Nah Nabi Muhammad mah terus kali itu dipanggil ku Allah. Naon cenah nu dicarioskeun? Apa yang dibicarakan oleh Allah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam? Wasirin ayyi muqtati. Itu semuanya adalah rahasia. Rahasia yang betul-betul tertutup. Ayyi muqtatamin. Betul-betul tertutup. Laras-laras tertutup. Eta ari ayun wasfiyah mah tujuanna pikeun tauqid. Tah gitu. Jantan ya luar biasa. Satu kali lagi. Untuk menghadapi kisah Isra dan Mi'raj. Hubungannya sudah. Hikmah dulu. Kalau kita lanjutkan ini sebenarnya masih ada beberapa bait ya sampai fahuzda kulla fakharin ghair mustarikin wa huzda kulla maqamin urang logatan lawe teh nya. Malogatan lah paham. Fahuzza kulla fakharin ghaira mustarikin. Fahuzza tuluy tos ngumpulkeun anjeun kulla fakharin kana setiap kebanggaan. Ghaira mustarikin bari tanpa aya nu menyamai. Fahuzza tuluy geus ngumpulkeun anjeun kulla fakharin kana setiap kebanggaan. Ghaira mustarikin bari teu aya anu menyamai. Wahuzda jeung geus ngaliwatan anjeun kulla maqamin kana setiap kedudukan ghaira mujdahami bari tanpa pasedak-sedak. Jadi anjeun geus mendapatkan geus melewati kedudukan tanpa ngantri lamun ceuk urang mah gitu. Mujdaham teh tanpa naon? Ngantri tanpa pasedak-sedak. Pasedak-sedak. Wajalla jeung geus mulia naon miqdaru ma wulita. Wajalla jeung geus mulia naon miqdaru ma wulita. Ukuran kedudukan. Ukuran anu geus dipasihan kedudukan anjeun. Naon miqdaru ma wulita. Ukuran perkara wulita anu geus dipasihan kedudukan anjeun min rutabin nyaeta kedudukan wa aja jeung geus sesah geus sulit wa aja jeung geus susah geus sulit naon idrakuma mengetahuina perkara ulita anu geus dibere kedudukan anjeun min ni'ami nyaeta kanikmatan wabusro jeung kabar gembira. Tah ya we nu jadi urang mah nya wabusro jeung kabar gembira lana pikeun urang sadaya. Ma'sarul Islam wahai sakumna kaum muslimin. Wahai sakumna kaum muslimin. Innalana minal inayati. Sayana lana eta pikeun urang sadaya minal inayati ari inayah ari pertolongan ari naon teh panangtayungan ruknan ghairu munhadim ruknan arinya eta arina nya innalana sanyana eta pikeun urang sadaya minal inayati tina inayah tina panangtayungan ruknan ari tah ari tiang anu kokoh ghairu munhadimi anu henteu hancur. Lamada'a tatkala memanggil saha Allahu Allah daina ka jalmi anu ngajak ka urang sadaya. Sadaina teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li taatihi pikeun mentaati Allah. Bi akramir rusuli kupang mulyana para rasul. Bi akramir rusul kupang mulyana para rasul kunna buktos urang sadaya akramal umami eta pang mulyana umat gitu. Nah, jantan hikmahna heulana jadi kabar gembira pikeun umat Islam kumaha kedudukan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang begitu dihormati dan dimuliakan oleh para nabi, oleh para rasul, oleh para malaikat,
dan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui peristiwa Isra dan Mi'raj itu. Sehingga apa? Rasul seperti itu karena apa? Karena ketaatan Rasulullah SAW sendiri kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau bi akramir rusul, mendapatkan julukan akramur rusul. Oleh karena itu maka kita pun menjadi akramul ummah, menjadi umat yang paling mulia, karena Rasul juga menjadi Rasul yang paling mulia. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, sudah dengar, Rasul juga sama belajar. Rasul juga sama belajar dengan kita. Kita dari rumah ke sini sama dengan Rasul juga apa? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Kita dari rumah kampung halaman ke sini. Rasul juga sama belajar. Naon bedana sih? Bedana ari urang mah di dieu 3 tahun, 6 tahun bari anger wae hese teu bisa. Komo nu 6 tahun masih keneh tangteg dog maca Quran. Kacarioskeun di dieu geus ti sanawiyah keneh. Ayeuna geus mutawasithah 2, geus mutawasithah 3. Bari ngaos tangteg dog keneh. Bari teu bisa nasrif acan. Bari teu bisa narkib. Bari teu bisa maca logat. Bujeng-bujeng kitab nu kosong, kitab nu geus meunang ngalogatan ge buk-buk teu bisa. Padahal kasebutna geus 6 tahun. Komo nu karek 3 tahun. Komo nu karek 2 tahun. Kumaha aya Rasul? Rasul mah dalam 1 malam kurang bahkan belajar, sama belajar. Ya, sama belajar di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari rumah kita ke pesantren. Ngan bedana aya Rasulullah SAW mendapatkan beasiswa, ada pinter, cerdas, Abdulul Makhlukot. Mana beasiswana? Di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Wah, eta beasiswa luar biasa eta. Urang beasiswa naon? Juara sare, juara molor, juara alfa pengajian, juara apa berjamaah. Bangga eta juara kita. Rasul mah belajar kilat hanya 1/2 dina malam gitu. Bukan mungkin sababaraha jamnya, tapi luar biasa hasilnya. Hebat hasilnya. Lantaran naon cing? Anu ngajarkeun Allah langsung. Beasiswana ge langsung ka langit. Di Masjidil Aqsa dugi ke Masjidil di Masjidil Aqsa dugi ka Sidratul Muntaha, sekilat dengan waktu yang begitu cepat bisa menguasai berbagai, mendapatkan ilmu dan hikmah. Urang ayeuna sama belajarnya dengan Rasul konsep juga. Mana beasiswa? Sudah sampai ke langit. Wah, tuh kumaha cenah Kang ka langitnya, ka langit mangan kalah ngalamun bungkul. Bukan itu. Apakah ilmu kita sudah jadi amal? Apakah ilmu kita sudah bisa mewarnai terhadap kepribadian kita? Tah eta beasiswana keur urang. Matak dina akhir ayat oge linuriyahu min ayatin. Apapun konsep, apapun pembelajaran apapun harus bermuara untuk bisa ma'rifat, gambaran, melihat, menyaksikan kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Geus kasebutna kalah lila we masa. Bari anger kitu, salat kitu keneh. Ngaji kitu keneh. Asa eueuh peningkatan. Kalau hamur bekal, sok coba kita evaluasi. Jadi hikmah Isra dan Mi'raj bagi kita santri, kita sama mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita berpindah dari rumah ke sini, sama Rasul juga dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Namun selanjutnya Rasul mendapatkan beasiswa ke langit. Itu hebat. Nah, kita juga harus berusaha sampai ke sana.
Da tadi oge saur Imam Busiri nya busra ya ma'syarul Islam bi akramir rusul kunna akramal umam disayong disebut pamuliana umat tapi untuk khair umatin kan atasnya. Nah, kita sebagai pelajar coba untuk senantiasa evaluasi cik kurang teh di dieu teh geus sabaraha taun abi teh di dieu tos 6 bulan tos 1 tahun abi tos tiasa naon di dieu. Nah tos katalar juz amma nah tos tiasa bacaan tahajud teu acan. Nah tos katalar sabaraha hadis geuningan karek saali. Nah tos tiasa maca jurnya geuningan acan. Nah tos katalar imriti geuning acan. Nah geus katalar 100 alfiah geuning teh acan. Nah masih bisa salat nu bener geuningan masih kieu salat. Sok perhitung nu sabulan, nu 2 bulan, nu 3 bulan, nu 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Eta inti dari apa? Isra sareng Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanya kita sebagai seorang santri. Mungkin itu yang bisa Bapak sampaikan, tapi umat kita masih ada waktu karena masih sampai jam 8:30. Nanti isanya jam 8:30 lebih. Tersadari telah meeting. Tidak usah bubar dulu, tidak usah ribut, masih kena posisi kieu jeung ulah gane. Karena akan ada pengumuman dari Dewan Santri, dari KDK khusus untuk kegiatan besok ya, untuk kegiatan besok napak tilas tos kan karena meja karek media mana. Sudah, posisi masih tetap seperti ini. Kita tunggu pengumuman dari Dewan Santri. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambil menunggu coba dibaca dari mulai tadi yang di logat. Maulaya sholli wa sallim